Yn y canol, mae'r adran A yn byw heddi, yr Merlod Mynydd Cymreig, ac ni'n edrych ar ddosbarth yr Ebolesi a'r Adfarch Dwyflwydd. Fyne Heledd Cynwal ac Owen Griffiths yn gwmni chi yn edrych ar y dosbarth yma. Ac Sarah Heimer wedi bod yn beirniadu. Ie, ond mae'r tensiwn yn codi i ni bron a cyrraedd diwedd y dosbarth yma. I'r Ebolesi Dwyflwydd. Ie, mae'n ddrwg dy fi ar dorriad y draws. Fi'n credu mae Cilmeri Elegant Edition sy'n ar y blaen ar... Ie, ti'n hollol gywir. Nawr. Hi sy'n ar y brig ar hyn o bryd, Julian Williams yn arddangos. A mae'n cadw i safle. Ydy wir. Felly Cilmeri Elegant Edition yn ferch i Hope Prince Llywelyn a'r fam Cilmeri Special Edition. A lle anadlu. Felly'r lliw yma, lliw llath y cwrw, maen nhw'n galw fe. Felly weithiau ti'n gweld y lliw yn dywyllach, bosib bod yna fwy o gwrw, a wedyn weithiau ti'n gweld y lliw yn fwy golau dynod pan mae yna fwy o lath. Felly'r lliw llath y cwrw neu'r dyn, fel maen nhw'n ei galw yn Saesneg. Gyda'r adran A, y lliwiau golau oedd yr rhai mwy gwreiddiol, mwy traddodiadol, ife? Felly, wel, i ddechrau, lliwiau caled, felly'r coch a'r melyn bydde ti'n gweld yn benna ar y mynyddau. Wedyn mi oedd yna ferlyn o'r enw Merlin wedi cael ei rhoi ar y mynyddau Rhiwabon yng Ngogledd Cymru. A wedyn o ganlyniad i hynny mi ddaeth y lliw llwyd i fewn i'r bryd wrth gwrs. Ond yn ystod eira mawr nôl yn 40au, fi gollwyd llawer o'r cyffylau llwyd. Felly mae llinach neu geneteg y lliwiau tywyll neu'r dyn a'r bei a'r chestnut yn fwy caled. Felly nhw'n medru byw yn ystod cyfnodau caled hynny ar y mynyddau lle oedd y cyffylau llwyd ddim yn medru. Felly mae'n resymau ymarferol i bob dim yn dos e? Ie, mae hynny'n hollol wir. Ond yn rhyfedd iawn, ni wedi gweld mae Sarah wedi bod yn mynd am y lliwiau o bosib. Y lliwiau caled hynny. Ni wedi gweld sawl ceffyl chestnut neu'r ceffylau melynion hynny yn mynd ar wobrau cyntaf, lliw dyn erbyn hyn. Felly ni wedi gweld llawer o ceffylau llwyd yn mynd ar wobr gyntaf hyd yn hyn. Mae'n licio mynd nôl i'r gwreiddiau. Ie, mae hynny'n bosib iawn, ond o bosib bod y lliw yn plethu gyda'r teip hefyd, y teip mae hi'n chwilio amdano. Felly, Julian Williams, felly ni'n gweld patrwm y ceffyl yma nawr. Eto, mae gyda ti spectrwm gyda'r adran A'n yn debyg iawn i'r adran ec. Felly, byddwn ni'n dweud bod Sarah mynd am y deip canolog hynny. Felly, dim y teip hynny sydd yn fawr iawn ar gwddygau hir, ond yn fwy teip yn y canol, cyfle sy'n symud yn rhwydd iawn hefyd. Wel, ar ôl yr aros, braf yw cael y cyfle eich eiliad chi i ddangos eich doniau o flaen y gynulleidfa. A mae'n swyddogol, Cilmeri Elegant Edition yw'r Eboles Dwyflwydd yn yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig a Julian Williams fyny ar ben i ddigon. Llon gyferchiadau mowr iawn iddyn nhw. Congratulations, Julian Williams of the Cilmeri stud near Brecon, Royal Welsh winner. Yeah, thank you very much. It never grows old. It's a fantastic achievement. She's homebred. She won the Winter Fair as a foal, and it's her first time to the Royal Welsh, and she's won again. So we're absolutely over the moon. And what are the plans now for the future with this filly? To be fair, she'll probably go out now, I expect, and she'll be one of the mares for the stud now, and hopefully she'll breed on, and perhaps we'll show her as a mare. Show her as a mare, and hopefully we'll see her progeny. Hopefully, yeah. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi, many congratulations. Lovely, thank you very much.